ütleme niimoodi, et kunstimuuseum, kus on kogu aeg üleval uus püsiekspositsioon, pikalt üleval, Eestis kogu kõikil kogudes, kõikil suhtes kokku, on ekspositsiooni vahendus midagi ikka väga erilist. Tal peab olema väga suur põhjendus, seda peab tulema tõesti nii välja, et me saame aru, miks seda püsiekspositsiooni on vaja mõõta. Ja võib-olla see Eesti kunsti, see vana narratiiv ei ole väga muudetud, vaid ta on fokuseeritud teist moodi ja siia on sisse toodud selline kaasaegne pilk, noh, ka nende intervjuude näol ja täna ka inimesed räägivad, mida nad teavad, mida nad vaatavad. Loomulikult tänaste kunstnike näol, kes meie ekspositsioonis esinevad, ka see kui on üks kunstiteos. Ja Marge Monko, kes on kohal olnud siis teises ruumis ja see on üks asi, aga siis on ka juurde toodud kõik sellised asjad nagu vanad videod, meie arhiivis materjale just, ja loomulikult ka väga palju, mis mulle ka väga meeldib, on sellist vana tsüklikraafikat ja tarvegraafikat ja kujundusgraafikat, sest sellel ajal kindlasti suur osa sajandi algul, 20 sajandi algul, suur osa kunstilisi teid lähendab just sellel, mitte suurde maailma, mis tuli vast hiljem 20-30. Nii et see tänapane pilk vaadata kunsti mitte ainult maaliseisukohast, vaid ka